Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo 9. Agtutubo, agpennek kayo, amang palabas iti kinaagtutubo yo. Agragsak kayo bayat ti kinaubing yo. Aramidan nyo ti kayatyo nga aramidan, kat surutan nyo ti tarigagay ti puso yo, ngam laglagi po nyo, o kuman na kay to ti Diyos iti anyaman nga aramidan nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biang. Oh, adto yun ti kidkid dawam a kwarta, Caroline. Anya, daytoy laang? Duwagasot laang nanang? Igatang ko iti bagas ken si daan ta ti dadduma. Basta yagyo amin ng ti kwartayo. Anya? Ay, unay kamutan anak ko. Saan ko? Aston! Mangrugi ka manin asuman na o nanang. Yagyukit din tani, agur-uray kanyak dagiti gagayem ko. Alaam nga rudan ti igatang ko kumay ti bagas ken si daan ta, anak ko. Makaammo kayo na mangiremedyo iti bagas. Basta yagyo kanyak ti kwarta. Kastoy ati biyan! Naragsak! Mayat! Wala! Kastoy ti kayat ko! Kabayatan nga agtutubo tayo pa lang. Ag-enjoy tayo, kititibiyag tayo. Ngamin, saan tayo tun makapagragsak? No babakit kan lalakay tayon. Pudnot ako na, Frank! Uray siya! Kastoy man ti kayat ko. Ti ag-enjoy! Iso sige! Uminom tayo! Kansa na bale? Taan dala ta kwartang filma. Iso may ranranod kami. Wan basta da kayo abarkada. Talaga ang mairanod. Alangarod! Agranag tayo nga uminom! Umay ka, Carol! Indag sala! Ag-enjoy takit ti! O sige, katkalpasan ti pa nagsalat ha. Sumublat da Vilma ken Frank. Okay! Ingayon, tagbuya kami! Frank, parbangon ka manen asimang put baro. Awan bibiyang mo! Imawag ni Mamam Idirabi Di na ka no maawagan ti cellphone mo. Awan bibiyang ko! Inak maturugan! Ay, talagan sang awan ti panagbalbaliw ni Frank. Ramil, kastoy ka dilat tanter aramidam iti biyag mo. Tinalikudamon ti panagadal mo. Kat day talaglang lang ay latanter aramidam. Ituloy kong tulat tatagadal, papa. Kanon tupay, intun lakay kan? Ni papamat. Pangasim, Ramil. Tailintag mo kumati aramid mo. Itatag tutubo ka pay. Mangaramid kakit di iti banag apakaragsakan ti Diyos. Anya? Ni papamat. Noon niya lado tan sasawan na. Agrenag ka. Agragsak ka. Kabayatan ti kinaagtutubom, Ramil. Ngam laglagi pam kuma. Ukuman na kanto ti Diyos iti anyaman nga aramidam. Anya? Adola amin nga ibagbagan, papa. Ramil, iho, simyasi ka niti dalan mo. Sabali adalan ita ti kataltaluntunen. Maisagmak kalakit di. Ibagakmat kan ka, ha, papa. Napintas ti dalan na sinurot ko. Isungarot na naragsakak. No napintas adalan ti kasursuruten. Nalabit. Saan ka nagikat iti panagadal mo? Basta, papa. Ituloy kong tulat ta ka dito agadal. Ngamno ita. Baybayan naklang aglang ay. Obi Trice, real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside. Masurunak. Kanayan nakabagbagan ni papa. Nawan ka no ti mama ay dagitar aramida kita. Uray sa karod! Kunam lang na sino di katulong mi mat. Makibibiyang mat tanitibiyag ko. Ngam ni nanang ko, ipatpatig naklaonay. Amin na kayat ko, ipaanya. Kat siya, agmay-may saak ije balay mi. Awan katulong ko, tapi napanaw ko. Ngamin, jak kayat nga da makibibi ang kanya. Alang arod.
Uminom tayo manan. Sige! Syakti taya ita. Ngamin, adumanan ti kwarta. Ada kwarta, ngam 5 gasot laang. Nayunan yun Wan, siya kon ti makamu. Basta agsyat tayo ket di. Caroline, anak, maditiriknak. Iso asa anak ang makalako ita. Sikala ko man ti mapanagisursur. Sa nabali ta di ka matan agis eskwela, anak ko. Awan mo ti rason tapno di mo kayat. Ay, jak lakit di kaya taglako-lako dita. Mabaina. Ngem sayang dagiti nateng no saan da mailako. Awan bibiyang ko. Rumarak ita. In kami ijay beach. In ka magaliwaksay. Kat mangtad kayo iti kwarta. Kwa, anak. Mangtad kayo iti kwarta ta sa pulak launay. Awan kwartak, anak ko. Irwaryo kit din. Ala, mabiit laeng nga rod ta ikan ka. Yugyo amin ti adda kwartayo. Ngamin, kababain no syakla ti awan kwarta na. Sige, basta aganad ka kuma, anak ko. Saan anasaya at ti araramidem, Amelia? Amin akayat ti anak mo kat panoynuyam. Kita man, masakit ka, ngam awan bibiyang ti anak mo kan ka. Basta ti importante kan kwa nakatiitad mo a kwarta. Bayamon ti anak ko, manang Tina. Bayam, taglang ay latta. Aglang ay, ngam di namot makita no anya ti adda abiyagyo. Bakbakatanan ti anak mo, Amelia. Saaden a teenager pay. Iso arumbeng amanakam kuma. Nang runa kat saan kayo matabak nang. Taday talaglang lang ay kuma ti aramidan na. Manang, Umay kunto kasarita ti anak mo. Ta saan anasaya at ti aramid na. Imbes at tulungan na kakuma iti panagbiagyo. Nang runa ta nagsardeng nga agadal. bayamon, manang. Nga sana mabalin. Ngamin di nakapay matulungan amang God para iti panagbiagyo. Kas ita, imbes nga iwanan na ka, nga mapankat makiragragsak. Ay, Nala, agtumarkan iti agas nga inyag ko, tapno agimbagkan. agyamanak, manang. Wala, agsyat tayo kiti. Sige, adda balon tayo nga arak. Ken ado ti balon tayo amakan. Ngam pasensya kayo na ngamin. 600 lati share ko. Awan ti parikot dita. Basta si ka, Caroline. Barkada da ka. Isong awan ti parikot. Agyaman na. Ala, irugi tayo ti agsyat. Mayat dito'y igid ti baybay apaginuman tayo. Tamayat ti angin. Oray siya, magustok ditoy. Sige, shot. Agpulutan tayo. Tapasig nga kakaimas ti pulutan tayo. Nasaya at tasimmangpet kan, Caroline. Apay ka da kayo dito'y balay, Antitina. Inuray ka, tapno kasarita ka. Kaya't kunti agina na, tanabanluga. Nabannog ka naglangay, idinto tati inam kat masakit. Kat! Adda nga rod mabaling ko na masakit. Pangaasim ta agbaliw kan, Caroline. Kasyam ti inam. Kanayon ang mapambannog ang mapanaglaklako, wano makilablabada, tapno lang ada igatang yu iti kaninyo. Ngam di mo pa'y ammo atulungan. Agawid kayo kit din. Noan niya laditan ti bagbagayo. Di kagbalin abastos, Caroline. Nasaya at ti ugali ti inam, ngam no apay ang nagkakasta. Sige, ina ko nagina na. Caroline, agamiris ka kuma. Agbaliw kan gaputa kaasi ti inam. Gasgastusam ti matmatgedan na, iti awan kasaskan na abanag. Kat numaawanan kayo, syakmat lang ti pagkamangan ti inam. Anya? Diyak kumaibaga da ito'y kan ka, Caroline. Ngam awan babain mo nga inanak. Da kayo ti awan bain na. Iso nga agawid kayon. Kunamlan baknang ka. Aday talag lang ay ti ammom nga araramidan. Ngam nakakaasimot ti inam. Gaputa talaga abastos ka. Awanen ti tulong ama ipaay ko pa'y iti inam. Agporsigi ka, tapno matulungam ti inam. Kat numatay day ta inam. Gaputa dakes ka nga anak. Konsensyam day ta, tong palbiag mo. Anya?
Sige lang, mangan tayo. Ado tinluto ti babaunan. Ken okay lang ken ni papa. Kinapod na, kaya't nang awisin kayo ababarkadak. Tapno aglalang lang tayo amangan. Pudno day ta, mala, mangan tayo pa eh. Kat adda na patag nga ibagak kada kayo, kalpasan ti panangan tayo. Tata, anya ka di dayta? Madamdaman to, niha. Mala, mangan tayon. Naimas ti taraon alinuto dagiti babaunan. Ita tanalpas tayo nanangan, kaya't kayo ang makasarita nga upat. Vilma, Caroline, Frank, ken Ramil. Kaya't ko adumngag kayo anaimbag. Papa, adapay pag nami. Isong ay bagayon ti kahit yung ay baga. Dumngag kayo anaimbag. Amuyo ka di asaan nasaya ti aramid yung upat. Amuyo no anya dagiti aramid yo. Iso asaan na nanaskan nga ibinsa-binsak pa kada kayo. Tata, Tata? Ket kayat kayo abalakadan. Nga ita tagtutubo kayo pailaeng. Agaramid kayo kuma iti pakayaywan ti Dios iti imatang na. Wen, naragsak kayo. Aglang ay, agaramid la iti pagragsakan nyo ti kayat yung aramiden, ngamlaglagi pa nyo. Ukuman na kayo ti Diyos, iti anyaman nga aramiden nyo. Tata. Tata? Namuak ti kabibiyag ti tunggal may sakada kayo. Kat sika, Caroline, masakit ti inam, ngam di mo pa'y maasikaso. Kat sika met Frank, at dayjay abroad dagiti dadakkel mo. Kat mangmanggada paraken ka. Ngaman niya ti aramidam. Kastamot ken ka, Vilma. tata. Amuyo, no agbalbaliw kayo, kat agsubli kayo iti panagadalyo, kat agaramid kayo kit di tinasayaat, maragsakan ti Diyos kada kayo. Kastamit kada kami adadakkelyo. Papa, Gapu taawan tinasaya at pagbanagan yo, no day talaag lang ay ti amuyong aramiden. Iso pa nga siyo tagbalbaliw kayon. Adda kumate ayat ti Diyos iti puso yo. Lagi panyo kumati na marswa, ita tagtutubo kayo pailaeng. Ramil anak, kanayon ko nga ibagakan ka daytoy. Kat sapay la kumata makaamiris kan, iho. Ipatpatag ka unay. Kat saan mi akayat iti day di mamam, adakas ti pagbanagam. Papa, Denggandak kuma. Aramidan nyo ti ibagbagak, kat naragsak ka ito. Agbalbaliw kayo kuman. pimanaw dagiti babarkadak, Papa. Kasla dala na buyatan iti nalami isa danom. Kalpasan ti panagsarita mitay. Ramil, iho, di mo kumayalang-alang ti pamagbagakan ka. Tami na balakad ko kat husto. Papa, Anak, lakaya kon. Kat kayat ko kumangag balbaliw kan. Iti kasta, saan na mapukaw dagiti sanikwak at awidam to. Jak kayat a maungaw danto. Gaputa di ka matagnaknakam. Papa, Kat no di ka agbaliw. Nasaysaya at langan na dagiti sanikwak kat ipaay ko kadagiti nakurapay. Tapno at dapay nasaya ta pagbanaganda. Agamiris ka kumanaimbag, iho. Nagamamirisak anaimbag, Caroline, Frank, Ramil. Kat husto ti ko na ti amam, Ramil. Amom, Ramil? Nagasat ka. Gaputan na singpet ka na anos ti amam. Asaan latang agsarday amang bagbagakan ka. Tapno maiturong ka itinalintag adalan. ha? Ket si kamat Caroline, pudno ti ko na ti ama ni Ramil. Anas kan laeng nga iwanam ti inam.
Nakurapay ti adda pa nagbiagyo. Kat kanitumetan at tulungam ti inam. Baketan ti inam. Kat ipariknam ko mati pamatag mo nga anak na. Anya? Kat si Kamat, Frank. Agpadata nga aday di abroad dagiti parents ta. Anya nga tano ti kwarta nga ipaw-paw itda. Kat saan tan abus-busan iti awan ka is kan na. No di kat agurnong takit di. Kwa, Vilma? Saan nyo ka di ana amiris dagito'y abambanag? Nagasat tayo pa'y kit di. Gaputa adda ti gundaway tayo nga agbalbaliw. Vilma? Kitnasken nga agbaliw tayon, friends. Husto ni Papam Ramil. Nga itataag tutubo tayo pa'y laang. Kat dagiti nasaya atin abambanag ti intay aramidan. Vilma? Agtrabaho tayo. Mangkita tayo iti mabalin tayo apanggadan. Asaan kat ati aglanglang ay latan ter aramidan tayo. Kenas ken mat nga intay dumngag iti sasao ti Dios. Intay mat makimisa. Talaga gaya matakkel ti epekto kun ka ti pamagbaga ni Papa, Vilma. Juan Ramil. Katusto ni Papam, saan ka ni? Nga itataag tutubo tayo pay laang. Kat intay agaramidan iti nasayaat. Para iti pakaay-aywan ti Diyos kada tayo. Sige. Padasan tayo ti agbalbaliw. Ta para mo't lang iti pagsayatan tayo. Sige, friends. Agtultuloy pay laang ti panagbabarkada tayo. Ngam saanin akas iti sigod. Kumanunungak iti dayta. Sige, oray siya. O sige, apay kit din na saan? Adda trabaho anas truck mi nga agbabarkada, nanang. Manggadak, tapno makatulong nga kada kayo. Ken tapno makaurnongak iti aramatag to nga agadal. Ituloy ko ti agadal, tapno makalpasak. Anak, Nanang, pakawanindak iti kalabas. Ken mapanak mat iti balay daan ti Tina, tagpakawanak ken kuana. Nagbalinak abastos. Napagnanumuan mi nga agpapagayam, nga agbalbaliw kamin. ay naragsakak unay anak ko. Agyaman no kunam nga agbaliw kan. Agyaman unay. No gasta iho, at dan panggadan nyo kadagiti barkadam, Wen Papa. angam saan anas kan ngagtrabaho ka. Wen Papa. Amok dayta. Ngam bay andak laeng. Iti kasta, malipatak dagiti bisyok. Kaya't ko makumikumak, tapno jakon malagiptag bisyo. Iho, Kaya't agyaman akin ka, Papa. Gaputan na imbag ka nga, Ama. Agyaman ak. Tanaanos kalata kanayon anang palagip kanya. Ramil, Kaya't ituloy mi tagbalbaliw, Papa. Tagas iti kunayo. Itatag tutubo kami, Pay. Nasaysayat na agaramit kamin iti pakayaywan ti Diyos. wen iho. Ala, aramidan nyo no anya tinasayaat. Ket itultuloy yo ti agbalbaliw. Wen, Papa. Laglagi pa nyo kumakadag iti barkadam. Nagasa ti tao adumngeg iti nasaya tapang magbaga. Nagasa ti tao amang sapol iti Diyos iti puso na. Gaputa masarakan na. Siluluka ti ridaw ti Diyos kadag iti mangsapol kan kuana. Ket magunud na ti parabor ti Diyos. Wen, Papa. Kasta ti ko natay padi ti simbaan. Idinapan kami nakimisa. Katag iti mensahe na. Kasla para kada kaming opat. Wen, anak ko. Ti mensahe ti Diyos ket para amin kadagiti anak na. Ket dakkel a panagyaman ko. Gaputa nagbalbaliw kayon nga agbabarkada. Kabayatan as ibibiyag tayo, intay kat agaramid iti pakaayaywan ti Diyos. Tapno iti odi na, intay tumatlak aman ti supapak na. Ti balangat, nga ipaayto ti Diyos, kadagiti si babalegi nga anak na. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.